nitwa Florence. Ishirahamwe ryacu nitwiteza imbere. Twe dutangira gukora iri shirahamwe twarakoranye n'abandi badamu turegerana. Turaja inama haraza n'abandi bantu nyene baje kutwigisha. Bamaze kuza kutwigisha twatangiye turarima uturengarenga. Irengarenga tumaze kuzirima tuzikuramwo amahera. Amahera dukuyemwo duca dutangira rero kuza gukonda. Rero tugeze mu rwego wo kurima ibiharage. Baraguze n'impene zitatu. Ubu dusigaje kurondera izindi. Twongeretse mu mwimbu turiko turasarura rero tuzosarura kenshi. Ingorane duhura nazo turashobora kurima tugatera ibiharage. Nk'ubu murabona ko dusaruye neza. Ku mpeshi ariko ndazi bizogenda neza. Nivyagenda neza imyimbu izovamwo n'ubundi tuzoyikoresha nk'uko twakoresheje n'ivya mbere n'ubundi tuzobura izindi intambamyi duhura bamwe baravuyemwo ngo turarima ngo ntibabona ngo ico dukuramo ngo yuko ngo turiko turagabura ngo ivyo twarimye dusigaye turi inkehwa nk'uku kandi izindi ntambamyi turonka nizo kugira twegeranye udufaranga two kurondera intuzenye imyavu yo guteza imyavu y'ikirundi turayironderera ariko iyo myavu y'ikizungu nayo nico usanga turuhije akamaro bidufitiye nuko tuja hamwe tukegerana tukaja umugambi twambere byaraduteje n'imbere ubu turi hamwe nyene turaziganya n'udufaranga duke duke tukaja turaguranana dusaba abaza baradufasha bakaza baraduha nk'akapu imitahe yo kuronderera aho dukota twoyironderera kuko n'imyavu y'ikirundi twoyironkera dusaba abo dufasha bakaza baraduha imyavu yo guteraniza Nyarino shirahamwe nyene musanze mutera ibiharage gusa canke yahinze n'uko musanze twe turarimira impuze ibiharage n'amarengarenga n'ibigori n'ubu nuko twabutse uburyo n'ibirayi twashaka n'intore twaratuzirima nuko twabutse imiryango yacu ni izihe mbuto mwoba mutarashika ariko nazo mwifuza kuzorima bivanye n'uburyo sinzi hari iyindi migambi mwafise yo gutera nk'ibindi biterwa bikaba mutabishitseko kubera nk'ubudo ibirayi navyo turarima kandi ikindi kandi twashaka no kuzotera naco nyene tuzi ko umengo kirunguka kandi kirimbuka n'isoya tworonka uburyo tworima isoya tukarimana n'itomati